Les jours s'allongeaient, la prairie fleurissait, parsemée de fleurs sauvages qui éclataient dans l'herbe comme des étoiles. Grace et Caleb travaillaient côte à côte, Plant ant un petit jardin derrière la cabane. leurs mains effleurant la terre. C'était un travail ordinaire, creusé, Semer, arroser. mais cela semblait sacré, comme une revendication de la vie qu'ils étaient en train de construire. La ville de Coldwater semblait être un lointain souvenir. Ses murmures noyés par le bourdonnement des abeilles et le bruissement du vent dans les pins. Grace ne sursautait plus au son de sa propre voix. Elle parlait plus souvent, d'abord de petites choses, comme le temps, le jardin, la façon dont la lumière filtrait à travers les arbres. Caleb écoutait, ses réponses étaient brèves mais réfléchies. Ses rares sourires étaient comme des rayons de soleil perçant les nuages. Elle apprit ses habitudes, la façon dont il marquait une pause avant de parler. Comme s'il pesait chaque mot. La façon dont il se penchait doucement lorsqu'il pensait que personne ne l'entendait. Il apprit les siennes. La façon dont elle glissait ses cheveux derrière son oreille lorsqu'elle était nerveuse. La façon dont son rire, rare et doux, remplissait la cabane comme une musique. Un après-midi, alors qu'ils étaient assis sous le porche, l'air chargé du parfum du trèfle en fleurs, Grace sentit un changement en elle. Le poids qu'elle portait depuis si longtemps, les attentes, la honte, la peur, avaient commencé à se dissoudre comme de la glace sous un soleil chaud. Elle regarda Caleb, son profil net dans la lumière déclinante, et réalisa que son foyer n'était pas la cabane, And la prairie. ni même la ville qu'elle avait quittée. Son foyer, c'était lui, sa force tranquille, sa présence constante. La façon dont il la voyait, non pas comme la fille scandalisée de l'eau froide, mais comme Grace, entière et suffisante. Elle tendit la main vers lui, les doigts hésitants. Et il la prit. Sa poigne était ferme mais douce. Ils restèrent assis là, tandis que le ciel s'assombrissait. Le monde autour d'eux s'animant du bourdonnement du printemps. Pour la première fois, Grace se sentait en sécurité. Plus que cela, elle se sentait vue. La prairie s'étendait, vaste et immuable. Mais Grace et Caleb l'avaient changée, se forgeant une vie à partir de sa beauté austère. Leur histoire n'était pas faite de grands gestes, ou de déclarations bruyantes. Elle s'était construite dans les moments calmes. Un regard échangé. Deux silhouettes en bois debout côte à côte. Dans un monde froid et critique, ils avaient trouvé la chaleur. Le printemps s'était glissé dans la prairie comme un invité prudent. La neige fondait en ruissellement sur les chemins creusés dans la terre. L'air s'adoucissait, transportant l'odeur de la terre humide et de l'herbe naissante. Mais la cabane restait un monde à part, lié au rythme tranquille des journées de Grace et Caleb. Ils bougeaient avec une nouvelle aisance. Leur silence était moins pesant. Leur regard s'attardait un peu plus longtemps. Les tempêtes de l'hiver avaient forgé quelque chose d'inexprimable. Un fil de confiance, tissé à travers le travail partagé et la survie. Un soir, alors que le soleil descendait bas, peignant le ciel de nuances d'ambre et de bleu, Caleb était assis près du feu, un morceau de bois dans les mains. Grace l'observait depuis la table. Ses doigts s'étaient arrêtés sur une chemise déchirée qu'elle raccommodait. Son couteau bougeait avec précaution, rabotant des copeaux de bois qui tombaient comme de la neige sur le sol. Elle ne lui demanda pas ce qu'il fabriquait. La question semblait trop importante pour leur fragile paix. Au lieu de cela, elle regardait la lumière du feu illuminer les traits de son visage. Les rides de son front, la concentration inébranlable de son regard. Il n'était pas beau comme les hommes de la ville, avec leurs bottes cirées et leur sourire facile. Sa beauté était celle de l'endurance. De mains qui connaissaient autant le travail que la perte. Quand il eut terminé, il tenait deux petites figurines pas plus hautes qu'un doigt. Un homme et une femme debout côte à côte. Leurs contours lisses, leur forme simple mais indubitable. Il traversa la pièce en 3 pas, et les déposa dans ses mains sans un mot. Le bois était usé par ses doigts. Les silhouettes solides mais délicates. Grace yut la gorge serrée. Elle suivit du doigt la courbe de la tête de la femme, la ligne de l'épaule de l'homme, et les vit non pas comme des sculptures, mais comme une promesse tacite mais réelle. Elle leva les yeux et croisa son regard, traduit avec 10 pelle-points comme « version gratuite ».
Ils étaient stables comme toujours. Mais il y avait quelque chose de nouveau en eux. Un espoir tranquille. Comme la première pousse verte qui perce le gel. Merci, murmura-t-elle. Sa voix à peine audible par-dessus le crépitement du feu. Il acquiesça en retournant s'asseoir. Et le silence qui s'installa était chaleureux. Comme une couverture partagée. Février apporta une tempête de verglas. Du genre qui transforme la prairie en verre. Elle arriva sans prévenir. Le vent poussant la neige fondue contre la cabane. Recouvrant tout d'une couche fragile et brillante. Grace se réveilla en sursaut. Le toit, affaibli par la neige, avait cédé sous le poids de la glace. L'air froid s'engouffra et l'eau s'écoula à travers la brèche, refroidissant le sol. Caleb était déjà debout, évaluant les dégâts. « Je vais réparer, dit-il. Son souffle visible dans la pénombre. Grace le suivit dehors, ses bottes glissant sur la glace. La cabane semblait blessée. Son toit s'affaissait comme une colonne vertébrale brisée. Ils travaillèrent ensemble sans un mot, transportant des planches depuis la remise, enfonçant des clous avec leurs doigts gelés. Le vent hurlait, leur cinglant le visage. Mais ils continuèrent côte à côte. Une fois le toit réparé, ils reculèrent imprudemment, les mains à vif. La tempête faisait toujours rage, mais la cabane tenait bon. Grace fit bouillir de l'eau pour le thé, et ils s'assirent près du feu crépitant, réchauffant leurs mains autour de leur tasse chipmug. Pour la première fois, le silence semblait moins être un mur, et davantage un pont. Elle jeta un coup d'œil à Caleb, son visage adouci par la lumière du feu, et vit non pas un étranger, mais un homme qui s'était tenu à ses côtés contre la tempête. Il la regarda en retour et pendant un instant, leurs yeux se rencontrèrent. Aucun mot n'était nécessaire. Une nuit, les loups sont venus. Grace s'est réveillée à leur hurlement. Un son qui griffait les bords de ses rêves. Le feu s'était éteint, ne laissant que des braises, et la cabane était froide. L'air piquant dans ses poumons. Elle s'est assise, le cœur battant, alors que les hurlements se rapprochaient, encerclant la cabane comme un nœud coulant. Caleb était déjà réveillé, sa silhouette sombre se découpant contre la fenêtre. Il tenait son fusil, ses mouvements calmes mais délibérés. « Reste à l'intérieur, dit-il. » Sa voix était basse mais ferme. Il enfila son manteau et sortit dans la nuit, la porte se refermant dans un bruit sourd. Grace resta figée, serrant une couverture, les yeux fixés sur la porte. Les hurlements devinrent plus forts, se mêlant au crissement de la neige sous les bottes de Caleb. Un coup de feu retentit, sec et final, suivi d'un silence. Quand il revint, la neige saupoudrait ses épaules, et son visage était impénétrable. « Ils sont partis, dit-il. » Il posa le fusil près de la porte. Grace acquiesca, la gorge serrée. Elle voulait lui demander s'il était blessé, si les loups reviendraient. Mais les mots ne venaient pas. À la place, elle lui servit du café, les mains légèrement tremblantes, et il le prit sans un mot. Ils s'assirent près du feu. Le silence entre plus doux à présent, comme si le danger avait creusé un petit espace, pour quelque chose de nouveau. Le lendemain matin, Grace trouva son manteau près de la porte, déchiré à la manche. Elle le raccommodait pendant qu'il était sorti, ses points de couture soignés, ses doigts s'attardant sur le tissu. Quand il revint, il remarqua la réparation, mais ne dit rien, se contentant de croiser son regard un instant, plus longtemps que d'habitude. Cela suffisait. La vie dans la cabane était une leçon de calme. L'espace était petit, ses murs nus, son mobilier spartiate, une table. 2 chaises, un lit Detroit. Un feu brûlait faiblement dans la cheminée, projetant des ombres qui dansaient comme des fantômes. Caleb se levait avant l'aube pour s'occuper des tâches quotidiennes. Couper du bois, nourrir le cheval. Vérifier les pièges dans les bois. Grace apprit le rythme de ses journées. Ses propres tâches comblant les vides cuisinés. Nettoyer, raccommoder les vêtements usés. Ils tournaient l'un autour de l'autre comme des planètes. En orbite mais sans jamais se toucher. Traduit avec 10 points comme « version gratuite ». Les mots étaient rares. Caleb ne parlait que lorsque c'était nécessaire. Ses phrases étaient courtes, son ton neutre. « Il faut plus de bois », disait-il. Ou « une tempête approche ». Grace acquiesçait.
Ses réponses tout aussi brèves. Sa voix douce, comme si elle craignait de troubler l'air. Le silence n'était pas hostile. Mais il était pesant. Une présence était aussi réelle que la neige, qui s'accumulait contre les murs de la cabane. La nuit, il s'allongeait de part et d'autre du lit. Un espace immense entre eux. Malgré le matelas étroit. Grace fixait le plafond, écoutant le vent, se demandant si cela serait toujours ainsi. Pourtant, il y avait des moments, brefs et fugaces, qui venaient troubler le silence. Un matin, elle brûla le pain, et une odeur désagréable envahit la cabane. Elle s'attendait à ce qu'il se mette en colère, mais Caleb se contenta de prendre la miche, d'en couper les bords brûlés et de manger en silence. Un autre jour, elle le surprit en train de la regarder remuer la soupe, son regard ne la jugeant pas, mais empreint d'une douceur qu'elle ne pouvait nommer. Elle détourna les yeux, les joues chaudes. Et le moment passa. La prairie reflétait leur isolement. La neige recouvrait la terre d'un manteau immaculé, à l'exception des traces de Caleb menant à la forêt. Le ciel était d'un gris incessant, pesant sur le monde. Grace le sentait dans sa poitrine. Un poids qui correspondait à celui qu'elle portait en ville. Mais ici, il n'y avait pas de chuchotement. Pas de regard insistant, seulement le vent. Le froid et l'homme qui partageaient son silence. Le mariage eut lieu 3 jours plus tard, dans la petite église de Coldwater, dont les bancs étaient à moitié vides. L'air chargé de givre et de jugement tacite. Grace se tenait debout dans une robe grise toute simple. Le vieux châle de sa mère drapé sur ses épaules. Ses bords effilochés rappelaient une chaleur disparue depuis longtemps. La voix du pasteur était monotone. Ses paroles sur l'union et le devoir sonnaient creux dans le craquement des planches. Les habitants de la ville regardaient, leurs visages exprimant pitié et mépris. Il n'y avait ni musique, ni fleurs pour orner l'autel. C'était une cérémonie dépouillée, aussi triste que l'hiver dehors. Caleb se tenait à côté d'elle, son manteau propre mais chaud, les mains serrées comme s'il retenait quelque chose. Il prononça ses vœux d'une voix ferme mais calme. Chaque mot délibéré comme des pierres placées dans une rivière. La voix de Grace tremblait, à peine audible. Alors qu'elle répétait ses promesses, elle ne le regardait pas, les yeux fixés sur le plancher en bois déformé, suivant ses nœuds comme une carte vers un autre endroit. Lorsque le pasteur les déclara mari et femme, le silence qui suivit fut plus assourdissant que n'importe quel applaudissement. Dehors, le vent transportait la neige à travers le cimetière. Et Grace sentait son froid à travers sa robe. Caleb lui offrit son bras et elle le prit, ses doigts effleurant sa manche, comme si le toucher pouvait rendre cela réel. Ils marchèrent vers son traîneau, les yeux des habitants les suivant comme des faucons. Personne ne leur a adressé de félicitations. Personne n'a souri lorsque le traîneau s'est éloigné. Grace a jeté un coup d'œil à son père, debout seul près de la porte de l'église. Son visage était indéchiffrable, mais ses épaules étaient affaissées, comme s'il avait posé un bourbon pour en prendre un autre. Le trajet jusqu'à la cabane de Caleb était long, la prairie s'étendant à l'infini, sous un ciel lourd de nuages. Aucun des deux ne parlait. Le seul bruit était celui de la neige crissant sous les patins, et le doux reniflement du cheval. Grace tordait les mains sur ses genoux, l'esprit envahi par un mélange de peur et de résignation. Elle était désormais liée à un homme qu'elle ne connaissait pas, à une vie qu'elle n'avait pas choisie. La cabane apparat. Tache sombre sur l'étendue blanche. Sun Kur Essi Sarah. C'était sa maison. Désormais, l'étranger était l'homme à ses côtés. Grace se réveilla, envahie par l'odeur du bois, et la fumée, et le mal de son propre corps. Elle ouvrit les yeux et découvrit un environnement inconnu. Un plafond bas, la lueur d'un feu. Un homme assis de l'autre côté de la pièce, le visage à moitié dans l'ombre. Il avait les épaules larges, les mains rugueuses à force de travailler, le regard fixe mais méfiant. Elle essaya de s'asseoir, mais la douleur la clouait au sol. Traduit avec 10 points comme « version gratuite ». « Tu es en sécurité », dit-il. Sa voix grave comme du gravier sous les pieds. « La tempête t'a surprise, je t'ai amené ici. » L'esprit de Grace Essembala. Elle était seule avec un inconnu, sans chaperon, dans une cabane loin de la ville.
La réalité la frappa comme un coup de massue. C'était la ruine assurée. La réputation d'une femme était sa monnaie d'échange. Et la sienne était ruinée. Elle murmura un merci, la voix cassante, et lui demanda son nom. Caleb Mason, répondit-il, sans rien ajouter. Lorsque la tempête s'apaisa à l'aube, Caleb attela son cheval et la ramena en ville. Le traîneau fendait la neige. Grace restait silencieuse, les mains posées sur ses genoux, traçant ce qui l'attendait. La ville apparat. Son clocher perçant le ciel gris. Et avec lui, les regards des gens qui la fixaient depuis leurs fenêtres. Depuis leur porche, le visage crispé par le jugement. Son père l'attendait au magasin. Le visage orageux. « Où étais-tu » demanda-t-il. Sa voix résonna dans le magasin silencieux. Grace essaya d'expliquer. Les mots s'embrouillèrent. Caleb Esavanka. Sa présence solide, et dit la vérité. La tempête, le sauvetage. La nuit dans sa cabane. L'atmosphère devint pesante tandis que son père écoutait. La mâchoire crispée. Espèce de Thomas sans vergogne. Dis-le en dernier. Ses yeux n'étaient pas posés sur Grace, mais sur Caleb. Il n'y a qu'une seule façon d'arranger les choses. Tu l'épouseras. Grace Redden Sun Souffle. Le visage de Caleb resta impassible. Mais ses yeux rencontrèrent ceux de Grace pendant un instant, indéchiffrable. Les habitants de la ville à l'extérieur chuchotaient. Un cœur de condamnation. Grace voulait crier. Voulait s'enfuir. Mais le poids des paroles de son père la maintenait immobile. Ce n'était pas une demande en mariage. C'était une sentence. Caleb Mason était un homme que la ville ne connaissait pas. Et cela lui convenait très bien. Il vivait à 5 kilomètres de là. Dans une cabane qu'il avait construite de ses propres mains. Dont les rondins étaient usés par des années de solitude. Les lois l'avaient sculpté comme un couteau. Sa femme était morte de fièvre, son fils emporté par la même maladie. Il les avait enterrés tous les deux sous un peuplier. Et avait tourné le dos au monde. À 32 ans, sa vie était désormais la terre. Les saisons, le silence. Il parlait peu, travaillait dur et laissait le passé derrière lui. Cette nuit-là, la tempête le réveilla. Le vent secouait sa cabane et à travers le vent, il entendit autre chose, un cri, faible et humain. Il enfila son manteau, prit une petite lanterne et sortit dans la tempête. Le froid était vivant, lui mordant le visage. Mais il continua d'avancer, guidé par ce son. Il se fit entendre à nouveau, plus faible cette fois. Et il le suivit jusqu'à un creux près du ruisseau. Elle était là, une silhouette à moitié ensevelie sous la neige. Ses lèvres soufflaient, son châle était inutile. Caleb s'agenouilla et balaya la neige de son visage. Elle était jeune, ses traits délicats. Même à l'article de la mort. Il ne connaissait pas son nom. Mais il savait qu'il ne pouvait pas l'abandonner. Il la souleva, son poids glissa contre sa poitrine. Et il entreprit le long chemin du retour. La tempête le combattait à chaque pas. Mais Caleb avait l'habitude de se battre. Il avait combattu le chagrin, combattu la solitude, combattait la terre elle-même. Ce n'était qu'une bataille de plus. Dans sa cabane, il la coucha près du feu, empilant des couvertures sur son corps tremblant. Sa respiration était faible, sa peau glacée. Il attisa les flammes, le crépitement du bois étant le seul bruit dans la petite pièce. Il ne savait pas si elle survivrait. Tout ce qu'il pouvait faire, c'était attendre. Une nuit de janvier, la tempête s'abattit avec violence. Le vent hurlait, faisant claquer les volets du magasin. Et la neige tombait si fort que le monde semblait s'effondre. À l'intérieur, l'air était lourd des voix habituelles. Des hommes riaient autour d'un whisky, leurs mots se transformant en jugement. Grace Hamilton, toujours là, avait dit une fois que ses yeux s'attardaient trop longtemps, ce n'était pas normal. Une fille comme celle-là, un autre a rigolé. Et le son était comme un coup de couteau. Les mains de Grace tremblent, elle empile les boîtes. Le bruit de leur rire. Le poids de leurs pas. Lui serre la poitrine jusqu'à l'empêcher de respirer. Elle jette un regard à son père, espérant un mot. Un regard, n'importe quoi. Mais Thomas était au comptoir en train de compter des pièces. Son visage était fermé comme la tempête dehors. Le silence en elle devenait plus fort que la tempête de neige. Dot, elle ne pouvait pas rester. Pas ce soir sans un mot.
Grace a saisi son châle et s'est échappée par la porte de derrière. Dans la tempête à Grace. Le froid l'a frappée comme une gifle. Lui coupant le souffle, mais elle n'a pas s'arrêté. La neige lui recouvrait le visage et s'accrochait à ses cils. Et elle marchait, ses bottes s'enfouissant dans les banquises. La ville disparaît derrière elle. Sa lumière avalée par le blanc. Elle ne savait pas où elle allait. Seulement qu'elle devait partir pour échapper au bruit. UX regards. Au poids suffocant de celle qu'elle était censée être. La prairie s'étendit à l'infini devant elle. Une mer de neige sous un ciel sans lune. Son châle ne pouvait rien contre le vent, qui s'engouffrait dans sa robe. La glaçant jusqu'aux os, elle trébucha. Son pied brisant la crépasse gelée. La glace se brisant comme des coups de feu. L'eau imprégnant sa jupe, lourde et froide. Elle tomba à genoux. La tempête s'en moquait, elle hurlait. Effaçant ses empreintes, effaçant sa grâce. Son corps s'effondra, se recroquevillant sur lui-même. Tandis que la neige s'accumulait autour d'elle. Ses pensées se brouillent. Des fragments de mémoire se mélangent au froid. La voix de sa mère, douce et disparue. La main de son père sur son épaule. Lourde d'attente. Les chuchotements de la ville, infinis comme le vent. Elle ferme les yeux et le monde se couvre de blanc. Le vent hurlait comme un être vivant. Déchirant les pins d'une ville oubliée du Midwest. Dans l'hiver de 1888, la neige ne se contenta pas de tomber. Elle enterra, elle effacea. Dans ce froid impitoyable. Une jeune femme nommée Grace Hamilton. Se lancer dans la tempête. À la recherche d'une liberté qu'elle pouvait à peine nommer. C'est l'histoire d'un scandale né de chuchotements. D'un mariage forgé dans la glace et d'un amour sculpté dans le silence. Restez avec moi car parfois. Les moments les plus calmes recèlent les vérités les plus fortes. La ville de Coldwater, dans le Nebraska, trônait comme une cicatrice sur la prairie sans fin. Les façades en bois de ses magasins étaient couchées contre le vent. L'hiver était arrivé tôt cette année-là. En 1888, avec une cruauté qui semblait personnelle. La neige s'entraînait contre les cadres de porte. Heurter le ciel était une contusion qui ne guérissait jamais. Grace Hamilton, 23 ans, se déplaçait dans ce monde comme une ombre. Sun souffle brumiscent l'air. Tandis qu'elle travaillait derrière. Le comptoir du poste de commerce de son père. Le magasin sentait la toile de jute et le whisky. Les pommes séchées et les secrets. Des barils de farine alignés le long d'un mur. Des couvertures en laine le long d'un autre, mais c'étaient les bouteilles d'alcool. Brillant à la lumière des lanternes. Qui attiraient les hommes et avec eux les commérailles. Les femmes respectables ne travaillaient pas là où le whisky coulait à flux abondant. Disaient les habitants de la ville, leurs yeux suivaient Grace. Quand elle mesurait les céréales ou pliait les tissus. Leur chuchotement était aussi tranchant que le gel. Ce n'est pas un endroit pour une dame. Murmurait-elle assez fort pour qu'elle les entend. Qu'est-ce qu'une fille comme elle fait ici? Grace ne répondit pas. Elle ne pouvait pas. Le devoir la retenait là. Attachée au magasin de son père comme un cheval à un poteau. Sa mère était morte quand elle avait 12 ans. La laissant prendre sa place. Trop lourde pour son petit corps. Son père, Thomas Hamilton. Était un homme au coin tranchant et au silence encore plus tranchant. Son amour était enterré sous les livres de contes et les attentes. Grace travaillait de l'aube au crépuscule. Les mains à vif à forcer de frire les comptoirs. Son cœur à vif à cause du poids d'être vue. Mais jamais connu Dieu, la nuit. Quand le magasin était vide, elle se tenait près de la fenêtre. Regardant les flocons de neige danser dans l'obscurité. Le froid pressé contre la vitre. Et elle le pressait en retour. Cesse doigt traquant des motifs dans le givre. Elle se demandait ce que ça ferait de partir. De laisser le vent l'emporter quelque part. Personne ne connaissait son nom, mais cette pensée s'évanouissait toujours. Étouffée par la réalité qu'elle n'avait nulle part où aller.